I find out in original book of Darwin, 1859, he print his book called The Origin of the Species, according to the theory of natural selection. Saya menemukan salah satu hal yang dituliskan oleh Darwin di dalam bukunya Origin of Species di tahun 1859. More than 350 some pages. Lebih dari 300 halaman. In the final page, the final paragraph, he wrote like this. Di dalam paragraf terakhir dia menuliskan seperti ini. From the beginning, dari permulaan, God created life. Allah menciptakan kehidupan. And he breathed his own breath to the first created life. That is a mono cell. Dan dia menghembuskan nafasnya memberikan kehidupan pada kehidupan pertama yaitu monosel. Afterward, it developed and evolved, finally become the beautiful world and so many species, so tremendous as what we see in the world today. Yang akhirnya kemudian berkembang, berevolusi menjadi begitu banyak spesies seperti yang kita lihat sekarang. It awakened me. Ini menyadarkan saya. Make me understand there is not beginning of the species. Membuat saya sadar itu bukanlah permulaan dari spesies. Because in the book, the beginning of the original species, he himself confessed the true origin of species is God and his creation. Karena dalam bukunya Origin of Species itu dia mengaku bahwa asal mula dari spesies itu adalah Allah. So I start to doubt about evolution and the theory. That is not the truth. Maka saya mulai meragukan teori evolusi, melihat itu bukan kebenaran. I read some more article about Darwin and his evolution. Saya membaca tulisan-tulisan tentang Darwin dan evolusi. And he once wrote like this. Dan dia pernah menuliskan seperti ini. He spoke to Mrs. Hope from Scotland. Dia bicara kepada Nyonya Hope dari Skotlandia. I was a young man with unformed ideas. Ketika saya masih muda dengan pemikiran yang belum terbentuk. Throughout of the teachings of miracle, of the supernatural, of something query, which now I do not want to believe. Saya membuang pemikiran tentang hal-hal yang supranatural, tentang mujizat yang saya tidak mau percaya. And I set up the theory of the natural selection. Dan saya mengungkapkan satu teori yaitu seleksi alam. But now I confess, until today I do not have any proof of that. Tapi saya harus mengaku bahwa sampai hari ini saya tidak bisa membuktikannya. The theory of natural selection must be entirely grounded. Teori seleksi alam itu haruslah sepenuhnya dibuang. I cannot prove anything about that. Saya tidak bisa membuktikan apa-apa. So I'm more doubtful about the theory of evolution. Maka saya lebih ragu-ragu lagi terhadap teori evolusi. Finally, I read another book of the Wallace. Alfred Wallace. Dan akhirnya saya membaca buku lain dari Wallace. He say, between non-existence and existence, there is the first gap. Dari yang tidak ada menjadi ada, itu ada satu jarak pertama. From existence to life, there is second gap. Dari yang keberadaan sampai ada kehidupan, itu adalah jarak yang kedua. From all life and human life, there is third gap. Dari kehidupan sampai kehidupan manusia itulah jarak yang ketiga. Wallace is so famous in the time of Darwin about 1850s to 60s. Wallace sangat terkenal di zamannya Darwin dari tahun 1850-an ke atas. When he proclaimed these three gaps, ketika dia menyatakan tiga jarak ini, conclusion shock the whole world. Kesimpulannya menggemparkan seluruh dunia. No one can join these three gaps with any kind of bridge because it is impossible. Tidak ada yang bisa menjembatani tiga jarak ini dengan jembatan apapun karena tidak mungkin. When I read all these things, ketika saya membaca semua ini, I understand this is a kind of study with a hypothetical methodology jump into the scientific field. Inilah sebetulnya pembelajaran hipotesisa yang akhirnya melompat masuk ke dalam ilmu pengetahuan. So many young people when they study science, they think that Darwinism is science. Mereka pikir, orang muda banyak belajar tentang evolusi Darwinisme, mereka pikir itu ilmu pengetahuan. Actually, Darwinism is not exact science. Tapi Darwinisme itu bukanlah ilmu murni, Darwinism is a hypothetical method of philosophy jump into the search
of the science field. Darwinisme itu adalah hipotesa filsafat yang kemudian masuk ke dalam cabang ilmu pengetahuan. And when I further study philosophy and other discipline of learning, Ketika saya mempelajari berbagai macam filsafat dan area belajar ini, I know all the error side effect of evolutionism caused the first and the second world war. saya mengerti bahwa kesalahan pikiran dari evolusi menyebabkan perang dunia pertama dan kedua. It is not a blessing to human study, but it's a very, very harmful to human destiny. Ini bukanlah sesuatu yang bersumbangsi kepada pembelajaran manusia tetapi menghancurkan. If evolution is right, Kalau evolusi itu benar, then from one species change into another species. dari satu spesies berubah menjadi spesies It lain. is not possible to have a sudden change. Tidak mungkin ada perubahan yang mendadak seperti itu. Must be gradual change through thousands of generations. Harus ada perubahan yang secara bertahap melalui ribuan tahun. When this species change into other species, Ketika satu jenis berubah kepada jenis yang lain, gone through so many thousand years, melewati ribuan tahun, so what happened? apa yang terjadi? In the middle of the transition, Di, those who already live in this world, they died and they will become fossils. di tengah-tengah yang ada di transisi itu, mereka itu sudah mati dan menjadi fosil. And thousands of fossils in between these species into another kind of species. Dan harusnya ada ribuan fosil yang ditemukan antara satu spesies ini kepada spesies yang lain. The first generation Generasi yang pertama only changed 1%. hanya berubah 1%. Remain other 999%. Masih ada 99,9% yang lainnya. And the second generation Dan generasi kedua changed 2%. berubah And 2%. remain unchanged for 98%. Dan masih ada 98% yang belum berubah. And so on. Dan terus demikian. And if you dig out and you discover all the fossils of these remains, Dan kalau kita menggali, maka harusnya kita menemukan semua peninggalan fosil ini. we can see some skeleton and some remaining bones of the transition period will be more than one species, another species, because this is majority of transition. Harusnya ada begitu banyak fosil ditemukan yang menjadi proses transisi ini. But it is impossible to find out anything in the process of change. Tapi tidak mungkin menemukan apapun di dalam proses transisi itu. We call it a missing link Itu disebut sebagai missing link among the fossils. di antara fosil-fosil yang ada. Never happened. Tidak pernah terjadi. That is the reason evolution is only hypothetically right in our thinking, right in actually that is nothing right. Itulah kenapa evolusi itu hanya benar secara hipotesa dalam pikiran kita, tapi tidak betul-betul benar. And we all know that every species have their chromosome, and the chromosome number of the chromosome is every kind different. Kita tahu setiap makhluk punya kromosom di mana jumlah kromosomnya itu berbeda. The number in human blood of the chromosome is different from monkeys. Jumlah kromosom dalam darah manusia itu berbeda dari monyet. Monkeys is different from chimpanzees. Monyet itu berbeda dari simpanse. Chimpanzees is different from the orang utan. Simpanse berbeda dari orang utan. Orang utan is different from the gorillas. Orang hutan berbeda dari gorila. And that is the reason after thousands of generations, human chromosome, the number never changed. Gorilla chromosome also never changed. Itulah kenapa setelah ribuan tahun kromosom manusia dan gorila tidak pernah berubah. That is the reason to say evolution seems right, but actually not right. Itulah kenapa evolusi kelihatannya benar tapi tidak betul-betul benar.